trusting the process means letting life unfold and letting life surprise you what does it mean to trust the process in this episode let's listen to the story of 31-year-old news anchor and tv host gretchen ho from playing volleyball professionally she evolved to covering the biggest sports stories and building her own brand woman in action what was her journey like this is trust the process a Paano Ba To special series. Welcome back to Paano Ba To, Gretchen Ho. Thank you for saying yes kasi this time, ibang klaseng story naman ang isha-share mo sa amin. this series is called Trust the Process. So I guess I wanted to start with you in college because Super interesting that your course was not related at all to what you are doing now. So, you were a student athlete taking one of the hardest courses in Ateneo, which was management engineering. So, I guess the question is how did you get from there to media? <laughs> <laughs> ah <laughs> uh, grabe talaga. Kahit ako, hindi ko rin inakala na dito ako mag end up. Kasi my idea of showbiz before was may pagka-snooty. Pero I think yung parents ko yung encourage sa akin. Kasi nung nag-graduate ako from Ateneo, di ba sumikit na yung volleyball. Tapos there were opportunities to do TV work. And uh, sabi ng parents ko, minsan lang yung pagkakataon na yan, subukan mo na. Kasi yung corporate world will always be waiting for you. Kasi nag-intern ako sa Nes lay for summer. Tapos sabi niya, gusto mo ba yung uh, dalawang oras ka nasa EDSA, na nagdadrive ka, papunta, pauwi, araw-araw na work, gusto mo ba yung ganun? Tapos yung media work, eh, kung ano, subukan mo lang kung saan ka dilin. So, sinubukan ko. Tapos, unti-unti na break yung notions in my head of what artistas are like, what, you know, people in the media are like. And it was a whole new world for me getting into media and seeing people like you, people, you know, other hosts, other celebrities, uh, producers, anchors, journalists, and it was, you know, very colorful discovering a whole new world being an athlete. Para akong ano eh, namulat sa mundo. Tapos sabi ko, ang liit pala nung kaalaman ko sa mundo noon. Kasi dati, coming from a Chinese family, sanay kami na, okay, magko-corporate ako, I'll go multinational company. ME is the course for Chinese, di ba? Ateneo. Alam mo yung path na yon. Tapos, nung nawala ako dun, everything else was so unpredictable, which I found exciting kasi meron akong black slate. Begin with. That's so interesting that it was your parents who oh. encouraged you to break out of the mold. Kumbaga. Actually, proud ako sa choices ko na hindi ko sinunod kung ano yung dapat or ano yung usual. Kasi nalires ko sa media, you are free to make your own path and who you want to be. You don't necessarily need to follow, you know, a certain path. Because people always ask you, who do you wanna be like? Who is your peg? Parang, pag ko nun, it's not just one person, it's a lot of people I admire. I admire this person for this, I admire this person for this. And you put them together and this is me, my personality. So walang ba. Eventually na realize ko you are in charge of who you're gonna become. Yeah. Absolutely. So to answer, uh, to answer your question, I think mas mahirap pa nga yung pinuntahan kong lugar kasi walang mold, walang nakaset. Mas madali kasing sumunod pero yung ikaw yung gagawa ng daan, medyo mas mahirap yata yun. Yeah, absolutely agree na hindi na uso yung the next ganyan. Mm -hmm. You can craft whatever it is You want to be. I think especially in media. And I wanted to go there. Well, they say it's cutthroat industry, the ba yung, yung media. And so how did you figure out your place or your path? Because you could have gone in many different directions mm -hmm. in media. matagal process. I didn't arrive at the answers overnight. It was really just, you know, going through the process of of unfolding my life and everything. Siyempre, noong una nag-start ako as a host and then I would do like news pitching sa Studio 23 and then I'd also do entertainment events and then events outside. Ang daming nights that, talaga na hindi ako makag... Alam mo yung hindi ka makagalaw kasi sa sobrang daming pwedeng gawin pero nangyari wala ka lang ginagawa kasi hindi mo alam kung saan. But eventually, you know, just, I think aligning who I was as a person and the profession, I guess napunta ako sa news eh, kasi I've always had the heart for public service when I, when I was young. Parang I always envisioned myself to go support an NGO or work with an NGO na sinabi ng parents ko, hindi practical mag-NGO, kaya mag-corporate ka na lang. Kaya ako nag-corporate, kaya ako nag me Yung heart ko for public service, matagal na talaga. Bata pa ako, nag nagbabasa ako ng mga magazines, gusto ko ng Gawad Kalinga, Habitat for Humanity, My vision is to go around the Philippines, help people, immerse, ganon. So sabi ko, yun talaga yung ano, parang what, that's what I'm passionate for. And I think very news yun. Tapos at the same time, I grew up watching the morning show, Umagang Kay Ganda. Sila Ate B, Ate Bernadette. Mornings at ANC, Ginger was my favorite. When I left volleyball, ito, nag-apply ako sa news kay Miss Jing. <laughs> As in, like, di, not a lot of people know that, but I really applied for a job in the news. There was an opening or applied? No, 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 no. Baka pala talaga mukha ako. <laughs> Baka pala talaga mukha ako. Nanonood ako ng news. Tapos, ko, feel ko kailangan nila ako. <laughs> so, nag-apply ako. Nagpa-set ako ng meeting with Star Magic. Tapos, tinawagan niya si Miss Jing. Tapos, I had a meeting. And then, sakto, ANC was re-reformatting the whole channel. And they were really looking for new hosts. Tapos, nilagay na ako agad. Mornings at ANC. Parang nag-meet pa lang kami. Meron na akong job offer. So, I think perfect timing. And then that's when I left volleyball. And then, nagtuloy-tuloy like, na. Tapos, meron na akong own show, sports and entertainment. And then, I wanted to leave my own show on ANC, which was the daily serve. Because I wanted to do more field work. Nung umalis ako, nilagay na ako sa umagang kay Ganda nun. So, I guess, a lot of risk-taking. But I knew, I love the news. I love information. I love being able to do something about... About what was happening, or being part of it. That's why I'm I'm in the news. From hosting and doing reports for the morning show in 2021, Gretchen transitioned to being a full time news reporter and anchor. An interesting. life milestone of yours, I guess, was just very recently. How surreal was it to cover the Olympics? I mean, did you feel na parang worlds were colliding, that your life no. has prepared you for that moment? Kasi watching you, that's what it felt like to me as a, as a viewer. You know what, Bianca? Grabe talaga yung life ko. <laughs> Kasi ano eh, ang dami ko rin talaga pinagdaanan. Kasi hindi ako nag-full-time reporter sa ABS-CBN. I couldn't because I had a lot of other things to do. And for many people, you have to go through the full-time reporter work before you know you go through the process. But I didn't go through that. So I had to learn how to write and how to produce and how to cover on my own without anybody you know, really telling me what to do. And meron pa ang mga coverage din na pinaglalaban ko na ayaw sa akin ipa-cover. Kahit volleyball yon ayaw nila ipa-cover. Pero nilaban ko. Tapos, syempre, dahil marami kong gustong petunayan, parang you know, I, I really gave my all in terms of like covering digital, TV, etc. And even when NBA would send me abroad, I would submit reports and I would do live stand-uppers. Kahit hindi required, ah, I would just really want to learn how to cover when I'm abroad. So I spent years doing that. During Umagang Kay Ganda, meron ako everyday parang target sa sarili ko na gagawa ako anything digital. So pwedeng Twitter, pwedeng Instagram, Facebook. Kasi yung, yung viewers natin, di ba, TV is different from digital. So tinitrain ko yung sarili ko how to create content and and tell the story online. Every ko ginagawa yon hanggang sa nasanay na ako. Tapos eto, hindi ko akalain na mapupunta ako sa Tokyo Olympics in a pandemic. Tapos kami lang yung nandoon. You know, we had the print writers but for TV, it was mostly us, me and Paolo. I guess sabi ko, buti na lang pala. dami ko nang, I mean, nasubukan ko na noon kahit pa mag-cover ng SEA Games, mag-cover ng NBA, mag-live report sa ganito. Kasi it was okay, ready ka bang mag-live report ngayon? Okay, mag-submit ka na ng report mo ngayon, mag-analysis ka. Parang you had to be prepared to cover the game from all sides of it. May it be online, TV, and whatever report they needed you. So I guess everything fell into place and just I realized na salamat dahil hindi na dinaanan ko yung mga challenges na yun. Kasi hindi ako magiging as prepared kung hindi rin ako dumaan doon. Yeah, absolutely. And like I mentioned earlier, parang iba yung naging heart of how you covered the stories. Because you're an athlete yourself. So, you know what they had to go through to get there. Mm -hmm. And so, yeah, parang serendipity yung nangyaring yun sa so, uh, sa lumay uh, mo. I guess mo. Uh, feeling ko, ano, ganun ako ka-passionate for the coverage. Kasi, bilang isang atleta, parang, sabi ko, yung goal namin doon ni Paolo, masundan ninyo sa Pilipinas yung nangyayari doon kahit wala kayo doon. I really took that as a big responsibility. Yeah, and you know what? Your journey is so exciting because you mentioned you're 31, tama ba? Yeah, 31. My gosh, you will achieve and do so much more pa. And definitely looking forward to that. Kaya naman, I would like to end with a few quick questions lang. What is one thing you feel you did right in your journey? Stay true to myself and uh, not live my life according to other people's expectations. What is one thing you feel you could have improved on or done better in your journey? I'm super hands-on and OC as a person that I think I need more people to help me. <laughs> Working with a team, I'm slowly doing that now. Like getting more people to work with me. But you know, if only I could have had that earlier, diba? Parang mas siguro. Pero ngayon I'm learning it. Fill in the blanks. For me, trusting the process means trusting the process means letting life unfold and letting life surprise you, and also holding on to God's promises for your life. And finally, what is one advice you wish you knew early on in your career as a journalist that you'd like to pass on to other aspiring journalists? When I was younger, I knew that my differences with other people were not weaknesses but strengths. But I realized through time that what made me different was actually a strength. It, it was what made my work unique and my place in the industry and my place in the world and my purpose. It's what gave me the power in my own sphere and my own platform. And as soon as I learned that, I was able to embrace it better and harness it better. And so uh, that's what I'm striving to do now. And for the young ones out there who are looking for their place in the world. I guess maniwala lang kayo sa pinanggalingan ninyo at saka kung saan kayo kasi hindi nyo man maintindihan ngayon kung ano yung nakalaan para sa inyo. Eventually, just trust the process. Again, let life unfold. Don't be afraid to make mistakes because I feel like it's the fun part of learning. You know, being able to stumble over yourself and do better and parang see na dati ganito kung ngayon ganito na I've grown so much and there's a lot of room for growth it's so scary the journey is so scary but always worth it when you stay true to your calling and your purpose ganda I love it perfect story to share here on Trust the Process thank you woman in action Gretchen Ho Salama. thank you thank you Bianca for having me